Tsab ntawm no nws yog txiv plaub kab ntsig na. Ib txhia hu li no, ho ib txhia hu hais tias txiv taug nab no yom. Mas tsoom phooj ywg saib sawv daws, tsob txiv taug nab ntawm no peb yeej keev muaj muag nyob rau nram tej tab laj, tiam sis mas nej pom lub hnoob hauv lawm xwb, nej tsis pom txheej tawv nraum no hais tias yog nws zoo li cas. Ua li ntawd hnub no zoo siab tau los ntsib nej sawv daws. Kuv yuav muab tsob txiv taug nab los yog tsob txiv plaub kab ntsig ntawm no coj los qhia pub rau nej sawv daws tau paub tau siv thiab. Mas tsob txiv taug nab no nws nyiam nyob rau suam chaw qiv xwb na. Nws yuav ua txoj hmab zoo li txoj hmab taum kab ntsig thiab, thooj nkaus li ntawd tiam sis txoj hmab nws ib nyuag loj zog na. Thaum nws txi lawm nws yuav txi ua tej kaj li no ntag, koom ib txoj hmab tiam sis mas nws mus txawm dai muaj ntau ntau lub hnoob ua ke zoo ib yam qhov no na. Ib tsoom phooj ywg, kuv yuav muab nws qhia tuaj rau nej sawv daws. Kuv xav lawm tias nej yeej keev siv thiab nej yuav paub siv no cov txiv no dua lawm. Vim kuj muaj tej niam tej txiv tej kws tshuaj uas los yog cov muag tshuaj nyob rau nram khw, peb mus nug hais tias txiv taug nab no ces lawv yeej muab rau peb lawm na. Mas cov niam cov txiv los lawv yeej kheev siv los mus lawm yom, kuv ntseeg tau li ntawd. Mas tsob txiv ntawm no nws zoo los mus kho ntau ntau yam mob kawg li thiab yog koj paub siv lawm yom. Mas tsis paub hais tias seb nej siv los mus kho tus mob zoo li cas. Tiam sis peb nyob rau cheeb tsam no no ces peb siv tsob txiv taug nab no coj los mus kho, xws li koj mob qog rau ntawm koj tej ua niam no pob tsaig pom, los puas yog rau nram koj tej pob tais, nws tuav ua lub qog no xav. Thaum yog nws zoo li ntawd lawm no mas mob mob tas zog na, ces koj yuav tau muab lub hnoob hauv coj los hov rau ntawm lub zeb ho coj los pleev koj qhov mob ntawd yom, los puas yog lub qog ntawd na. Mas nyob li uas hauv lub hnoob hauv na, mas lub hnoob hauv lub sij hawm tam sim no no ces nws tseem mos mos xwb na, koj muab tsoo rau hauv ces nws txawm dawb dawb xwb yom. Tiam sis mas yog lub sij hawm thaum nws laus lawm no ces nws yuav txaij txaij os lub hnoob hauv na. Thov txim ntawm nej sawv daws, hnub no kuv tsis xab npais pes tsawg los yog tias tau kua thuam me ntsis thiab yom, huab cua txias txias kawg li, es tham lus txhawm txhawm ntswg na, es li cas los sawv daws lam mloog yom. Thaum uas lub sij hawm no kiag no ces nws lub hnoob tseem dawb dawb li qhov nej pom no xwb. Thaum zoo li no los yog nej tau tus mob zoo li ntawd nej lam muab hov pleev los yeej zoo ib yam nkaus na. Tab sis peb keev siv no mas peb siv lub txiv los laus xwb os. Thaum nws laus lawm no ces nws yeej loj li no tiam sis mas lub hnoob ntawd txaij txaij yom. Ces koj yuav tau muab nws hov pleev rau koj qhov mob ntawd li ob peb zaug ntawd ces koj qhov mob yuav zoo lawm na. Yog hais tias tus ntxim yom, ho tus tsis ntxim no mas tej zaum koj muab pleev ob peb zaug los nws yuav tsoo tsis tau na. Mas kuv twb muab keev qhia tuaj rau nej sawv daws ntau ntau tas zog li lawm yom, tuaj ob peb yam tshuaj muab tham mus tham los li lawm. Ua neeg nyob no tej zaum kuv ntxim yam no koj ntxim yam tod. Tej zaum muab yam no rau tsis zoo, peb muab yam tod nws kuj ho zoo tuaj lawm thiab. No ces cuag li niag qhia ntawd nws cia li ho dag lawm thiab no yom, cuag li nws cov tshuaj ntawd nws cia li dag, tiam sis mas nws tsis yog li ntawd. Tej zaum yus tsis ntxim xwb, lwm tus nws kuj ntxim thiab yom. Mas tsoom phooj ywg sawv daws, tsob tshuaj no nws kuj zoo mus li ntawd. Dhau li ntawd tsob tshuaj no cov laus yeej keev hu tias txiv taug nab no yom. Mas qhov no lub sij hawm thaum yog muaj kab nqes koj, xws li kab laum lib tshooj los puas yog nab tom no xav. Lub sij hawm thaum tshiab tshiab ntawd yog koj muaj cov txiv no ces koj muab nws coj los hov pleev ib yam nkaus na. Pleev kiag rau koj qhov mob uas yog qhov kab nqes ntawd. ces nws kuj yuav zoo zuj zus tuaj thiab yom. Mas nws zoo npaum li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tej tshuaj ntawm no zoo dua ntais peb yuav tau npaj kom muaj nyob rau hauv tsev pom. Lub sij hawm thaum uas koj xav tau siv ntawd lawm, koj thiaj tau nws coj los mus siv. Es tsis paub hais tias nyob rau nej teb chaws los pem nej cheeb tsam puas yuav muaj cov txiv no thiab yom, es yog nej siv no nej ho siv li cas? Mas tej tshuaj ntawm no nws kuj zoo los kho tau ntau yam mob kawg. Tiam sis ib tsoom phooj ywg, lwm yam no ces tsuas yog hnov luag tej tom tej tham los pem tej niam tej txiv tham xwb na. Kuv tus kheej nws ho tsis tau siv thiab tsis tau muab mus kho ua li no cov mob es raws li tej laus los puas yog tej phooj tej ywg ntawd tham ua li no dhau ntawd. Ces kuv txawm yuav muab qhia tuaj rau nej los kuv tsis tau siv dua ces kuv yuav tsis muab tham na. Kuv tsuas muab tham uas li ob yam los puas yog tias los mus kho ob yam mob li qhov kuv qhia rau nej ntawd xwb. Es nej coj mus siv li ntawd na, nej ho paub siv li cas ntawd los kav tsij siv ntxiv thiab yom. Es hnub no kuv tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb. Zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm los koom mloog thaum pib los txog rau lub sij hawm no. Es thaum kawg no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li los sib ntsib dua rau hnub tshiab los yog zaj tshiab tom ntej no.